uko kunali kuyankhula kwa campaign director wa chipani cha UDM makamaka kupempha mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera kuti akhazikitse commission of inquiry malingana nkuti cha UDM chikuti sichikugwirizana ndi malipoti amene atuluka ndipo iyeyu wayankhula chonchi UDM cha UDM pamene chimapangisa msonkhano osaopa osafoka aluta continua aluta aluta continua aluta. Anthu akumafunsa kuti aluta continua ndi chani? Ni Chiportuguese chikutanthauza kuti struggle lives on. Mavuto tili nawo akumapitirirabe. Aluta continua aluta. Madam Secretary General Honorable Njawala, Treasurer General Madam Muyava, Organizing Secretary Bambo Willet Kalonga, Bambo Kwesi, Mai Makuta, a regional chairman yatu, Bambo Banda, Director of Youth Fredo Penjani Kalua, Bambo Kambala, panoso ndaona lendo amene ndiperekesa ulemu, ndaona Dr. Matthews Mtumbuka alipompano, ndaona Bambo Dr. Daliso Kabambe alipompano. Komanso ndipereke ulemu kwa neki yonse lipompano, parliament yonse imene mwayankhula mayikanyanso maona bu members zikomo chifukwa inu ndalama zochoka kung'ona simunazifune yayi. Abale anga choyambirira nimafuna nene mawu awa. Tabwera kuno msonkhano huu mutu wake akuti Memorial Masintha Ground. Tabwera kuno kuzakupepesani chifukwa choluza mtsogoleri wathu. Choyamba tidayamba kuluza loya wathu amene mathandizana nafe Lafu Kasambala anakafera kurumu pamene zimene zodabwisa kwambiri. Mopitiriza tidaluza Bambo Lucius Banda amene nali campaign director ku chipani chathu. Koma chodandaulisa kwambiri tidaluza mtsogoleri wathu Bambo Chilima. Abiyeni iwo sikuti anali wokha mgalimoto, anali ndi Maisha ni Umuruzi, Lucas Kapeni, Chisomo, Chisomo Chimaneni, Daniel Kanyemba, Owen Sambalopa, Major Aidin, Flora Selemani ndi Bambo Lapken. Anthu amenewa amapita kumaliro kunkhatabe kumaliro Lafu Kasambala. Adakwera ndege yomweyo inachokera kunzuzu kukamsiya Lafu Kasambala kubwera kuno. Bwana President wathu ananyamuka ndege yomweyo kupita kunzuzu. Koma mwasoka ndiro ndege imene inachoka kunzuzu kumamawa kumene kunali chifunga chachikulu kumamawa kuzamtenga president wathu kuno. Koma 10 o'clock tidamva kuti ndege yasowa. Ndiye ndikufuseni simunamve 10 o'clock ndege yasowa? Munamva. 10 o'clock ndege yasowa tidamva kuti ndikamati 10 o'clock muziti kulizi 10:30 mudamva kuti ndege yafufuzidwa. 11:30 mudamva ndege yafufuzidwa. 12:30 mudamva ndege yafufuzidwa. 1:30 mudamva kuti yafufuzidwa.
230 munapofuzwa 330 munapofuzwa. Abale muzikhala chisoni kubereka nkumozi. Ima kamwalira anthu amachita kuthamangirapo. Nanga kuli bwanji the state vice president wa ziko. Zona zimenezo? So akuti mukayambe akuti ife dali konko kuchikangawa. Tikuyankha dali konko. Tidafika kumeneko zuwa likulowa. Koma tidayenda nthawi yochepa tikulandira ma orders kuti siyani kufuna ndege mukagone. Akulu BN wanu adafa imfa yowawa. Ndibwerezenso. Akulu BN wanu adafa imfa yowawa. Ndege idagwa ripoti limene atuluka zana akuti idasowa pasi 10, idagwa pasi 10. Koma mwana wa munthu adakhala ku nkhalango usiku wonse mpaka namawa. Mwasoka ndiro ndege imene adakwera BN idamvula zovala. Mwasoka ndiro ndege adakwina mwa BN idamvula sabato. Mwasoka ndiro ndege imene BN idamvula sokosi. Akulu kubereka nkumozi. Tidamva kuti akuti ndege ija yagwa mchifunga. Eti sadatiuze kuti ndege yabwera kunzuzu ayibweza pita kulilongo. Kalipoti kabwera zulo kalipoti aka ife sitikukalola iyayi. Ndibwerezenso. Ndibwerezenso. Ripoti iyi ife sitikuyilola. Ndipo ngati kuli ripoti imene yabweresa mpungwe kwambiri ife tikuti ripoti iyi tikuyikana. Tidamva kuti ndege yagwa mchifunga. Koma akuti ndege kunzuzu sidafike. Ndege idanyamuka idazungulira kungumango enda ngati momwe imayendera njoka mmalo kuti ende pite kunzuzu straight. Akulu lero ndimafuna ndiyankhule ndi boma. Ndimafuna mukhale chete. Zimene ndifuna ndiyankhule ndi boma. Ndimafuna ndipange address the president of this country. Ndifuna ndiyankhule ndi boma. Kumene aliko ndifuna ndiyankhule ndi president wanga. By the views of the constitution he is our president wa dziko la Malawi. Ndimafuna kuti ndiyankhule ndi president ngati ali tate ali bambo ali kholo wathu tonse Malawi muno. Uyu munthu ali apa uyu achakwera akakhala chete amati ndinaluza mng'ono wanga, ndinaluza m'bale wanga, ndinaluza nzanga adapita. Saulo Chilima adakhala ndi achakwera ku khoti limodzi. Musapange comment because the message ipita kutali kwa akulu. Saulo Chilima adakhala ndi achakwera limodzi ku khoti. Saulo Chilima adayenda limodzi mu demonstration ndi the president of this country. Saulo Chilima adapita ku khoti limodzi munthu ali apayo ndi bwana president. Amadyera limodzi amakhalira limodzi. Adakawina limodzi mlandu ku khoti, adakakhaso limodzi ndi kuwinaso limodzi boma la Malawi, wina kukhala president wina vice president. Saulo Chilima ndi munthu umeneyo adapangisa kuti boma ili lisinthidwe fika siku la lero. Uyu ali apayo. This man here, I am sending this message to the government. Saulo Chilima will never be forgotten in the history of this country. Munthu uyu
tidasupulidwa polakwika, tikakhala m'manyumba timaona ngati kuti wapita kundilande ku ghetto abweraso. Tikakhala timangoti wapita ku Chitipa ku Kameme, Saulos will be back, but Saulos is gone for good. Spirit ya Saulos Chilima ikhale mwa inu nonsenu muli apano. Spirit yosaopa. No matter what, kungakhale bwanji, how long it can take, do not fear anyone. Ndati ndikuyankhula kuboma, ndikuyankhula kwa president. Bwana President of the Republic of Malawi, nimafuna tikupempheni bwana kumene muliko, mutikhazikitsire commission of inquiry. Tikamati commission of inquiry, ndi president yokha amasankha commission, amakhazikitsa commission of inquiry. Bwana President, mukamandiona m'maso mwanga, ndikupempha nzanu uyu, ng'ono wanu tikufuna commission of inquiry. Commission of inquiry iyi ikhale choncho, Mr. President. Yoyambirira ndi office yanu bwana, kukhala mu commission of inquiry. Yachiwiri ikakhale office of the Chief Justice Muzikamanda. Yachitatu ikakhale parliament. Ku parliament kumakhala makomiti osiyana-siyana. Komiti yoona za nyengo, chairman wake Ona Bushilenga. Komiti yoona za malamulo, Legal Affairs Committee. Komiti timati defense ya defense. Komiti yoona za ngozi. Makomiti amenewo akakhale nkati. Mr. President, tikupempha zipani zonse asogolere akhale mu committee of inquiry. Tikupempha mu committee imeneyi mukakhale Law Society of Malawi. Tikupempha mu committee imeneyi pawonse anthu amene anamwalira akhale ndi representation ya family yumozi kuchoka kubanja. Tikupempha mu committee imeneyi mukakhalenso lawyer aliyense wakubanja. Mu committee imeneyi mukakhale faith leaders ngati Saulos Chilima nali akatolika atipasa kandi Bishop Mtumbuka akhala mu committee imeneyi. Ngati Aidina nali Islamu atipasa Shehe Sosola akhala mu committee imeneyi. Committee tifuna ikhale committee imene ikakhala pasi bwana President abwera kwa inu kuzakuza nikuti bwana tapeza zakuti, therefore bwana President we advising you chakuti. Committee imeneyi ikatisankhire kampani imene zafufuze za ndege ku Malawi ya German. No. Ndayankhula mawu amenewa, wina azikate ndanyoza munthu pano. Ife tikulira, tikufuna commission of inquiry, Your Excellency. You are the president of this country. By the vision of constitution, inuyo bwana mukhoza kusankha committee of inquiry imeneyi. Nthawi inake nali ku South Africa, ndili ku sukulu kale kunali committee ina yake ya inquiry ankaitcha kuti Truth and Reconciliation. Pamenepo chairman wao anali Desmond Tutu. Koma inatha bwino ndi zimene tikufuna ife chifukwa mwatidula mutu mwatisupula polakwika. Tasupulidwa polakwika tikumva kuwawa kumeneko siku pafupi. Lero nafuna ndiyankhule mawu amenewa ngati national campaign director, ngati campaign director wathu. Kodi itu ndine campaign director? Ku Congress wangati ine campaign kulibe. Aliko? Angakapezeka ku Congress campaign director ngati ine? Aha. Chifukwa cha nthawi ndisanzike, Madam Secretary General, ndikuthokozeni Bambo Kambala ndi nonse chifukwa chopanga gadi chipanichi mwachipanga gadi. Nthawi ya mavuto pamene tikumana ndi zambiri. Omonso ndimene wayankhulira campaign director wa chipani cha UTM makamaka kutumiza uthenga kuboma direct kuti iyeyo komanso chipani chawo cha UTM sakugwirizana ndi ripoti limene atulusa ndipo akupempha pakhazikitsidwe ndondomeko